90% af herafla Venezuela eru á móti Maduro forseta landsins, segir hershöfðingi í flughernum. Fjölmenn mótmæli eru í landinu bæði til stuðnings forsetanum og andstæðingum hans. Sveitarfélög þurfa meiri beinar tekjur af ferðaþjónustu, segir bæjarstjóri Grundarfjarðarbæjar. Mikil ásókn ferðamanna að Kirkjufelli hefur verið lyftistöng fyrir svæðið en ekki án kostnaðar. Á annað hundrað fylgdist með þegar borði var kliftur á nýju hjúkrunarheimili og Seltjarnarnesi í dag. Þar pláss fyrir 40 manns en það hefur staðið autt frá áramótum. Boðað var til fundar kjaramál í heitapottinum í Bolungarvík í morgun. Þar sem sundlauga gestum gafst kostur á að spyrja formann Verkalýðsfélags Vestfirðinga spjörunum úr. Og samheldin hópur sjósundskarpa kyrjaði sér til hita í frosthörkunum í Nauthólsvík í dag. Meira en 20 stiga frost mældist í Víðidal í Reykjavík í morgun. Gott kvöld. Þúsundir Venezuela búa tóku þátt í mótmælum í dag í mist til þess að þrýsta á afsögn Maduros forsetalandsins eða til að lýsa yfir stuðningi við hann. Háttsettur herforingi segir að 90% af herafla landsins styðji Juan Guaidó leiðtoga stjórnarandstöðunnar. Juan Guaidó lýsti sjálfan sig réttmætan forsetalandsins 23. janúar. Daginn áður talaði hann í síma við Mike Pence, varaforseta Bandaríkjanna, sem sagði honum að hann ætti stuðning Bandaríkjanna vísan ef hann lýsti sig forseta landsins. Nokkrum andartökum eftir að Guaidó lýsti sig forseta að kvöldi 23. janúar voru Bandaríkin búin að viðurkenna hann sem forseta landsins. Pablo Navarrete, venezuelskur ritstjóri og blaðamaður í Bretlandi, sagði í samtali við BBC í vikunni að vissulega ríkti kreppa í landinu og að almenningur ætti erfitt. En hann sagði mjög miður að bandarísk stjórnvöld skildu hlaupa til og viðurkenna Guaidó sem forseta. Það væru bein afskipti af innanríkismálum sjálfstæðis ríkis og torveldu diplomatíska lausn mála. Hann bætti því við að Bandaríkin hefðu á síðustu árum gert allt sem þau gætu til þess að eyðileggja allar tilraunir til málamiðlana og sátta á milli stjórnar og stjórnarandstöðu. Mótmælin í Venezuela í dag hafa enn sem komið er farið friðsamlega fram og stjórnarliðar og stjórnarandstæðingar mótmæla á sitt hvorum staðnum. Í dag er þess minnst að 20 ár eru síðan Hugo Chávez, forveri Maduros, komst til valda í landinu. Háttsettur hershöfðingi í flugher landsins lýst í dag yfir stuðningi við Juan Guaidó í myndbandsávarpi sem hann birti á samfélagsmiðlum. Ekki er vitað hvort maðurinn hefur flúið land. Hinga til hefur herinn staðið dykkur við hlið forsetans, en það kann að vera að breytast. Pueblo de Venezuela, el 90% de la Fuerza Armada Nacional Obrera no está con el dictador. Está con el pueblo de Venezuela. El tiempo de la democracia ya llegó. Salgan y apoyen a nuestro presidente Juan Guaidó. Nokkur Evrópuríki hafa gefið Maduro frest til morguns til þess að boða til kosninga í landinu. Ella verði Guaidó viðurkenndur sem forseti landsins. Stuðningur við ríkisstjórnina eykst 4% stigum milli mánaða samkvæmt þjóðarpúlsi Gallups. Píratar og sósíalistaflokkurinn bæta við sig en fylgi Framsóknar og Flokks fólksins dalar. Sjálfstæðisflokkurinn sem fyrir stærsti flokkurinn á landsvísu með 23,4% fylgi. Samfylkingin mælist með ríflega 19% og Píratar eru þriðji stærsti flokkurinn með 12,7% fylgi og bæta við sig 2 prósentustigum. Vinstri græn mælist með 11,3% fylgi og Viðreist með 9,1%. Framsókn mælist með 8,8% fylgi og minkar það tæp 3 prósentustig milli mánaða. Miðflokkurinn með 6,5% fylgi. Þá mælist Sósíalistaflokkur Íslands með 5,3% fylgi og bætir við sig 2 prósentustigum frá síðustu könnun. Fylgi Flokks fólksins 3,7% og minkar tæp 2 prósentustigum milli mánaða. Samanlagt fylgi ríkisstjórnarflokkana 43,5% og ríflega 49% sögðust styðja ríkisstjórnina sem 4 prósentustiga aukning frá síðasta mánuði. Ríflega 11% sögðust skila auðu ef kosið yrði til alþingis í dag og rúmlega 9% tóku ekki afstöðu eða neituð að gefa hana upp. Niðurstöðurnar úr netkönnun sem Gallup gerði dagana 7. til 31. janúar. Ásókn ferðamanna að Kirkjufelli hefur reynst blessun fyrir Grundfirðinga en þetta krefjandi verkefni. Bæjarstjórinn segir að sveitarfélög þurfi stærri hluta af tekjum af ferðamönnum.
Þótt að sé utan hinnar hefðbundnu alfaraleiðar, þá er Kirkjufell við Grundarfjörð orðin einn vinsælasti ferðamannastaður landsins. Á flestum listum yfir ómissandi náttúruperlur hér á landi er Kirkjufellið ofarlega á blaði. Og þetta hefur auðvitað verið mikil lyftistöng fyrir grundfirðinga, en ekki án kostnaðar. Kirkjufell er dæmi áfangastað sem hefur sprottið bara af sjálfu sér. Flóknast er kannski þessi hlutverkaskipting. Landeigendur fá þetta verkefni sem eru ekki endilega í ferðaþjónustu. Ferðaþjónustan náttúrulega er að nýta hérna þessa auðlind sem landið okkar er. Sveitafélagið kemur að og styður. Fjármagni liggur hins vegar hjá ríkinu. Og þarna þarf bara verulega hérna, hafa fyrir því að samræma og fá allt þess að fungera saman til þess að þessi uppbygging, innviða uppbygging mark nefnda geti átti stað með eðlugum hætti. Grundarfjarðabær fekk í fyrra rúmlega 60 milljóna styrk úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða til uppbyggingar í kringum Kirkjufells foss, þar sem ferðamenn hópast til að taka myndir af fjallinu. Björg segir að búið sé að deiliskipuleggja og hanna framkvæmdirnar. Þetta er auðvitað ekki hrist fram úr erminni 1-3 á einu ári. Björg segir hins vegar að styrkir sem þessir séu ekki endilega rétta leiðin og bendir á að beinar tekjur af ferðaþjónustu renni nú meir og minna til ríkisins í formi virðisaukaskatts, gistináttagjalds og tekna af akstri. Og þar finnst mér að sveitafélögin séu bara hreinlega bara allt of lið við það að hérna herja á það bara hver þeirra hlutrætt að vera í þessar uppbyggingu. Erlendir göngumenn hafa farist á Kirkjufelli tvö síðustu sumur eftir að ásóknin tók að aukast. Meðal annars hérna hefur aukningin orðið í því að fólk telur sig geta og eiga erindi upp á Kirkjufell. En Ísland er hættulegt land og það verður ekki hægt að loka það af eða annars slíkt. Við getum, okkar hlutverk er að koma skilaboðum á framfæri um hættur og um aðgengi og slíkt. Bæði Bandaríkin og Rússland hafa sagt upp kjarnorkusamningi sem ríkin gerðu í kjölfar leiðtogafundarins í Höfða árið 1986. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, tilkynnti í gær að Bandaríkin styddu ekki lengur samkomulagið um meðaldrægu kjarnorkuvopn sem gert var árið 1987, árið eftir leiðtogafundar Reagans og Gorbachevs í Höfða. Aðdragandinn að uppsögn Bandaríkjanna er langur. Stjórnvöld vestra hafa lengi sakað Rússa um að hafa marg brotið samkomulagið og Rússar hafa sakað Bandaríkjunum hið sama. Putin, forseti Rússlands, svaraði í sömu mynt í dag. Поступим следующим образом. Наш ответ будет зеркальным. Американские партнеры объявили о том, что они приостанавливают свое участие в договоре, и мы приостанавливаем. Они объявили о том, что они занимаются нейрами и неокрами, и opinnakonstruktsinskimi rábótumi. Í mig búinum gerum þessu sama. Putin sagði Rússland opið fyrir samninga viðræðum, en hann dró enga dula á hvað Rússar myndu gera ef Bandaríkin færi aftur að setja upp eldflaugar eins og í kaldastríðinu. Россия не будет размещать, если такое оружие появится, ни в Европе, ни в других регионах мира оружие средней и меньшей дальности до тех пор, пока в соответствующих регионах мира не появится подобное оружие американского производства. Eftir að samkomulagið var undirritað í desember 1987, eyddu Bandaríkjamenn 850 meðaldrægum eldflaugum og Rússar 1850. Annað atriði sem valdið hefur óanægju beggja ríkja með samkomulagið er að 10 ríki hafa í dag yfir að ráða meðaldrægum kjarnaflaugum og ekkert þeirra er aðili að samkomulaginu. Þeirra á meðal eru Kína, Íran, Sádi-Arabía og Ísrael. Hjúkrunarheimili á Seltjarnarnesi sem staðið hefur aukt frá áramótum var vígt formlega í dag. Stemmt er að því að fyrstu íbúar geti flutt inn 20. mars. Þetta er fyrsta skipti sem ég fæ að klippa. Til að vanda mig. Þær Ásgerður Halldórsdóttir bæjarstjóri Seltjarnarnesbæjar og Svandís Svavarsdóttir heilbrigðisráðherra sáum að klippa á borðann. Dreist hefur á langinn að koma hjúkrunarheimilinu í notkun, en ríkið og bærinn deildu hvort þetta sjá reksturinn. Í janúar náðist loks samkomulag að Vigdísarholt, einkahlutafélagi í eigu ríkisins, annist reksturinn. Framkvæmdastjóra þess var formlega afhendur lykillinn í dag. Þá var nafn nýja hjúkrunarheimilisins opinberað í fyrsta sinn. Það er Seltjörn hjúkrunarheimili sem að við völdum á þetta heimili og þeim megi klappa. Á Seltjörn er pláss fyrir 40 manns. Rýmið er fullbúið og stemmt er að því að það verði komið í fulla notkun 20. mars. Það fer þó eftir því hversu vel gengur að manna heimilið. Á Seltjörn virðist allt til alls, til dæmis hárgreiðslustofa og snyrtistofa. Þá getur heimilisfólk sem hefur heilsu til þess fengið sér göngutúr og notið útsýnisins.
komið var upp gönguleið í kringum húsið og einnig þvert yfir þakið. Miklar breytingar verða á rekstri WOW Air að mati framkvæmdastjóra samtaka ferðaþjónustunar. Sérfræðingur segir að fólki ferðaþjónustu hafi miklar áhyggjur af stöðu félagsins. Mikil óvissa hefur ríkt í kringum WOW Air að undanförnu enda hefur félagið verið í miklum fjárhagserfileikum. Starfsfólki hefur sagt upp og bæði flugvélum og áfangastöðum verið fækkað. Viðræður hafa staðið yfir við bandaríska eignastýringafélagið Indigo Partners að félagið eignist 49% hlut í WOW og veiti auk þess lán til þess að tryggja rekstur félagsins. Skúli Mogensen, forstjóri WOW, hefur sagt að stefnt sé að því að ná samningum fyrir lok febrúar. Við vonumst til þess að óvissa með WOW sé að baki fljótlega. Við munum fagna því þegar það endanlega baki. Ég held að við bíðum nú svona svolítið bara á kantinum og svona eftir fréttum af því hvernig því líkur. En það virðist allavega að hafa gengið eftir planinu hinga til. En það ljóst að það verða mjög miklu breytingar á þeim rekstri og við erum kannski ekki búin að sjá endanlega hvernig þær verða. Svanhvít Friðriksdóttir, upplýsingafulltrúi WOW, sagði skriflegu svari til fréttastofu í dag að vinnan með Indigo gangi samkvæmt áætlun og að sumar áætlun félagsins sé að langmestu leiti komin í sölu. Hún vildi ekki tjá sig frekar stöðum mála hjá félaginu. Já, maður heyrir það bara á ferðaþjónustu fólki víða að það eru miklar áhyggjur einmitt af stöðu þess flugfélags og náttúrulega mikilvægt að málin fara að skýrast og sérstaklega núna þegar margir eru að leggja drög að ferðum sínum, sérstaklega eins og Íslandsferðum fyrir sumarið, ég meina þá er náttúrulega mikilvægt að þetta hangi ekki svona í lausu lofti. Ljóst er að óvissan í kringum WOW hefur haft áhrif á ferðamenn sem hyggja á ferðir hingað til lands. Fred Falkena hefur selt ferðir til Íslands í mörg ár, bæði fyrir WOW og Icelandair. We notice a lot of people are who might opt for WOW Air are now choosing for Icelandair instead to be more secure of their bookings. And I think with the new investor, it probably will be okay again. But at this stage, people are a bit uncertain maybe and choosing for Icelandair instead. Það eru tæknilegir örðuleikar hér áðan. Þegar draga átti í lottói, það verður því dregið út hér að loknum veðurfréttum. En nýr leikskóli á Höfn í Hornafirði gjör breytir aðstæðum fyrir bæði nemendur og kennara. Áður stóðu tveir minni leikskólar hér hlið við hlið og var meiri hluti foreldra óanaður með það fyrirkomulag. Má bjóðu eitthvað svona kýða? Yeah. Nýi leikskólin Sjónarhóll á Hornafirði var tekin í notkun í ágúst og var hann smíðaður upp úr öðrum eldri leikskólanum að segja má. Húsið var stækkað og algjörlega endurnýjað að innan. Hönnun og framkvæmd kostuðu 650 milljónir. Þar eru nú 113 börn á 6 deildum og árgangarnir nokkurt megin sameinaðir. Það voru tveir leikskólar, bara beint á móti hver öðrum, með sikkurinn garði sem var hægt að opna í miðinni og stundum vorum við með sameiginlega útiveru. Það var kannski aðalega að þau þekktu ekkit endilega hvort annað þegar við byrjuðu í grunnskóla. Í nýjum leikskóla þá höfum við til dæmis ýmis rými sem við höfum ekki áður. Til dæmis salurinn sem við erum í núna, hann notum við bæði undir íþróttaiðkun og síðan matsal. Síðan erum við með tónlistarherbergi, þar sem við geymum hljóðfæri og getum farið þangað og spilað og sungið og bókasafn, þar sem við geymum bækurnar okkar. Það var náttúrulega alveg gríðarlega mikilvægt fyrir okkur að fá þessa nýju byggingu til þess að fá þessi tækifæri til þess að gera allt sem við viljum gera. Hafa tónlistina, hafa íþróttirnar og hafa nægt rými. Svo finnst mér bara frábært að fá alla þessa starfsmenn saman því það svo mikil reynsla og þekking í þessum starfsmennhópi sem nýtast miklu betur þegar við erum saman. Og ég held að foreldrar séu almennt mjög ánægðir með þessa breytingar og sérstaklega með þetta nýja hús. Gestum gefst kostur á að koma sínum málum á framfæri og fá svör við spurningum sem brenna á þeim, segir forstöðumaður sundlaugarinnar í Bolungarvík. Boða var til fundar kjaramál í pottinum í morgun. Sex stiga frost stóð ekki í vegi fyrir fundum kjaramál í mustri vass og velliðinar, sundlaug Bolungarvíkur í morgun. Ég er búin að hlusta svolítið mikið á fólk, fólk er mikið að tala kjaramál og fyrir mér. Það held ég þetta sé besta leiðin til að stoppa bara gróa leiti, bara færð fólkið til að koma og hitta mannin sem það er að tala. Finnbogi Sveinbjörnsson var gestur þessa fyrsta fundar sem kallast milliliðalaust. Hann fór yfir stöðuna í samningamálum og satt fyrir svörum, en hann í samningaráði Starfsgreinasambands Íslands. Það var bara gott samtal hérna, þeir eru fólk með skoðanir,
og maður þarf bara að standa á sínu. Kjaramál eru hitamál dagsins í dag. En hér í mustri Vatnsveðurinnar í Bolungarvík eru ekki alveg komin á suðupunkt því að potturinn bara 40 gráður. Finnbogi segir ekki óvenjulegt að hann sé spurður spjörunum úr í pottinum. Til dæmis bara síðasta föstudag þá voru hérna lífeyris og lífeyrismálin tekin alveg föstutökum og þar voru skotin algjörlega inn að merk sko. Fundurinn var ekki fjölmennur en tímasetningunni frekar kentum menn frostunni eða inntaki fundarins. Það allstaðar verið að ræða kjaramál og þetta skiptir fólki gríðarlega miklu máli. Er þetta viðburður sem er komin til að vera? Ég vona það, þetta mjög skemmtilegt konsept og þetta rosalega gott bæði fyrir fólk til að koma sínum hlutum á framfæri og eins fyrir fólk til að fá að vita hvað að gerast, til þess bara í svona nærsamfélaginu og dalningum eða þingmenn eða eitthvað að treysta sér til að mæta hérna. 10 stiga frost var í Nauthólsvík í Reykjavík í morgun þegar sjósundskempur gengu hönd í hönd út í sjó og önduðu sig gegn kuldan. Er ekkert of kalt til að stunda sjósund? Nei, þetta bara hæfilegt sko, hæfilegt. Komið rólega. Eigum við að heyra eitthvað? Halda fókus. Halda fókus. Hvernig var þetta? Þetta var fínt. Alveg meira áttar. Þetta inn á einni, út á tveimur. Við horfum eins og sett í Wim Hof flösku sem náttla bæði öndun og að fara kalt vatn. Svo núna erum við að gera æfingar sem við hitum okkur upp áður við förum í hitann. Passi að kreista ekki upp í höfuðu. Við erum búin að vera núna í cirka mánuð að sem sett undirbúa okkur þar sem að við förum í kaldar sturtur, fólki fyrir kaldar sturtur í hérna heimavinnunni. Við hittumst tvisvar í viku þar sem að við gerum þessa svokallega Wim Hof öndun og förum síðan í sem sett í köld böð. Með því að gera þessa aðferð daglega helst svona allavega að gera öndunina þá í rauninni er þetta minnka líkunar á hérna bólgu sjúkdómi. Já, Hrafn, það var mikið frost í Reykjavík í dag og víðar. Erum við framhald á þessu? Já, það þó að dræði nú eitthvað úr því núna hérna sunnan lands næsta sólarhringin að þá hérna verður hörkufrost áfram og kannski jafnvel meiri maður í dag fyrir norðan og getum alveg séð milli 15 og 20 stiga frost þar næsta sólarhringin en það svona dregur úr sig hérna sunnan til og hérna þykknar upp að, svona smá saman þannig að hérna en það verður samt kalt svona nokkra dagi fram í tíman en það ekki fyrir á þriðjudag sem að hlánar kannski jafnvel nokkuð hressilega og fer að blása. En kalt fram að því? Kalt fram að því. Og þú ferði verða betur hérna á eftir. Loftsteinaregn buldi á Kúbu í gær og kom íbúum og ferðamönnum í opna skjöldum. Stjórnvöld segja að stór loftsteinn hafi komið inn fyrir gufuhvolfið yfir vestur hluta eyjunar og splundrast litlum loftsteinum ringdi yfir svæði 200 km vestan við höfuðborgina Havana. Margir íbúar sáu loga og reyk á himni og heyrðu sprengingar þegar steinninn splundraðist. Þáttakendur á hinu svokallaða hakkaþóni vinna nú að því á háskólatorgi að finna tæknilausn á hinum ýmsu vandamálum eins og til dæmis að auðvelda landsmönnum ferlið við að sækja ökuskírteini. Þar Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir, fréttamaður. Já, hér eru 70 háskólanemar að láta ímyndunaraflið ráða í orðsins fyllstu merkingu. Hjá mér Kristjana Björk Barðdal, einn af skipuleggjendum viðburðarins. Kristjana, þið kallið þetta hakkaþon, en þið eruð ekki að brjóta ykkur inn í einhver tölvukerfi þann okkur? Nei, hér eru bæði erlendir og íslenskir þáttakendur sem eru að taka þátt í nýsköpunarkeppni með áherslu á tækni. Og hvaða lausnir eruð þið að finna út hérna?
Við erum sérst að leysa áskoranir, raunverulegar áskoranir frá atvinnulífinu. Við erum að leysa þá áskorun að hvað á ferðamaður að gera ef hann hefur ágæðin tíma í Reykjavík og hvernig á hann að vita allt sem er að gerast í kringum hann. Við erum að leysa þá áskorun að hvernig ertu að auðvelda ferli innan opinbera stjórnsýslu eins og til dæmis að sækja ökuskírteini, sækja lán og alls kannar svoleiðis. Og hvernig datt ykkur í hug að standa fyrir þessu? Ein hérna samstarfskona mín í teiminu, við erum þrjár í þríeykinu, Sara, hún sem sagt fór á hackathon í gegnum vinnuna sína og kynntist þar hackathon menningunni og hún vildi endilega koma með menninguna hérna til Íslands og ákveðum við því bara slá til núna í maí og núna í febrúar er Ripotech orðið að veruleika loksins. Og þið ætlið að vera hérna í alla nótt og leysa okkar framtíðar vandamál? Já, við ætlum að vera hérna alveg þanga til bara að við getum ekki meir, koma heim og koma svo aftur hingað á morgun og kynna þetta. Frábært. Takk fyrir þetta, Kristjana, við látum eins og lokið hérðan af Háskólatorgi. Takk fyrir þetta, Hólmfríður Dani. En þau tíðindi voru að berast á lottóinu og það einhver bilun í gangi þannig að lottóið verður ekki sýnt að loknum veðurfréttum eins og ég sagði hér áðan. En 40 múmíur, þar af 10 af börnum, fundust nýlega við fornleifa uppgröft í Egyptalandi. Fornleifa mála ráðherra landsins sagði í dag þegar fundurinn var gerður opinber að grafhýsin sem hefðu uppgötast fyrir skömmu væru í góðu ásigkomulagi. Þau væru líklega fjölskyldu grafhýsi vel stæðrar fjölskyldu frá valdatíma Ptolemaios ættarinnar sem ríkti í landinu frá 320 til 30 fyrir Krists burð. Grafhýsin eru í Mínía, 300 km suður af höfuðborginni Kairó. Og þá skulum við sjá hvað ber hæst í íþróttafréttum kvöldsins, Kristjana. Við skoðum það sem var á dagskrá Reykjavíkurleikana helgina. Keppni lýkur á morgun. Geir Sveinsson stýrði Akureyri í fyrsta leik sínum í Olísdeildinni handbolta í dag og Hjúmin Son var hetja Tottenham í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og þá skulum við rifja upp helstu atrið þessa fréttatíma. 90% af herafla Venezuela eru á móti Maduro forseta landsins, segir hershöfðingi í flugher landsins. Fjölmenn mótmæli eru í landinu bæði til stuðningsforsetanum og andstæðingum hans. Sveitarfélög þurfa meiri beinar tekjur af ferðaþjónustu, segir bæjarstjóri Grundarfjarðarbæjar. Mikil ásókn ferðamanna að Kirkjufelli hefur verið lyftistöng fyrir svæðið en ekki án kostnaðar. Á annað hundrað fylgdist með þegar borði var klyftur á nýju hjúkrunarheimili á Seltjarnarnesi í dag. Þar pláss fyrir 40 manns en það hefur staðið autt frá áramótum. Og það var búið til fundar kjaramál í heitapottinum í Bolungarvík í morgun. Þar sem sundlaugagestum gafst kostur á að spyrja formann Verkalýðsfélags Vestfirðinga spjörunum úr. Samheldin hópur sjósundskarpa kyrjaði sér til hita í frosthörkunum í Nauthólsvík í dag. Meira en 20 stiga frost mældist í Víðidal í Reykjavík í morgun. Og þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina þar sem af þessari helgi. Verið sæl.